Langhin pen Phuloni krongphli atovar waiting shed ahem along kachitang abang arpum kelong. Pini niphai sirkep Outer Barbel Outpost keparlo Phuloni lapen Langhin krongphli atovarpi waiting shed ahem along kachitang abang arpum kelongpon. Birta kelongpon ateng ke Dokmoka Kadai Rongphar arong amekar, Kleng Rongphar asopo Dhoniram Rongphar arta phlikep ra pho pusi birta longpon. Lapen Dhoniram Rongphar alanglitum kedukdet ajok rubber abagan alongsi sai choklemdunbom lapen alangli hem kedamde ta penang an aningkan dolo puta karlitang Dhoniram Rongphar asopo pen ningjepon. Bonta kopai kelangno pen ajok Phuloni adon ahem pen Dokmoka Kadai arong kachepangnoji aphan kabor-i pen tovar along motor kachonghong ahem along amat kopi koson akeso pen lone apran dam nangjuilo. Non amat ke postmortem ji aphan Uttar Mobile Outpost raikom asaikhi atumsi chepari dengpon. Phuloni pen Bidor Sing Terang, Karbi Anglong News Channel. কিমান দিনমান হ'ল ঘৰত নোযোৱা? কিবা, মেক্সিমাম 3 বছৰ হ'ব। 3 বছৰমান হ'ল। Neli ta hajira klembom ya the. Aphrang pen ta pini bemar do ma? Bemar ke lapu bagan dokok mati, rubber bagan dun mati. Gas bemar ta hai ko hai. Pan mang ke chinun jelong ke. Ta. Ke nangli ama la lon kachevai yoi bang ke amen ma? Dhoniram Rongphar. Ke arong ke? Arong ke Kadai Rongphar arong. Timung arong dung hai. Dokmoka. So bang ke da chini de la na aphrang ta la-an pini ujan mati. Lang ta hajira chongdat, hajira chongdat aso binang mati ya. Hajira chongdat nangkok le. Pini chini de la-an bang ke. Te non la nanglitum la police atum pen kachingki chethan ke? Police atum pen kachingki chethan bang ke nangli der chalo puma netum postmortem kuri ni pukok le ya. Lang lasi pama neli arjule he. Postmortem kuri ta kopilo klang pa pusi arjule he. Netum aron dokok puma kuri nangkok pusi nangthak. Ko-an apor si nanglitum la birta kachelong la? Baji 4 apor. Kenangsot abirta, non amat Karbi Anglong News Channel along akimi pherangke nangji. Diphu, Bokajan, Duarbagori, Dongka, Vothatlangso, Hamren, Khanduli Border, Umlangpher, Umpanai, Dongmukak. Humri iknon Thare Gulap Sing Enghi, Technical and Editor, Karbi Anglong News Channel, mobile number 6002512305. VDC phli along Meri Miti Mere Desh ajaimek kedengpon. Nijang Karbi Anglong arlo Rongkhang Development Block pen VDC phli along Meri Miti Mere Desh ajaimek kedengpon. Pini Paipai achiklo niphai sirkep arni Nijang Karbi Anglong Rongkhang Development Block pen longphli adim thikponsi Meri Miti Mere Desh ajaimek kedengpon along Karbi Anglong ADC Himadri Sikar Bordoloi lapen Nijang Karbi Anglong BJP District amaiphu Radip Ronghang, Rita Rongpipi, BDO, Rongkhang lapen ongdung kethe kiding atum chetongdun alokot school student atum chetongdun pen mei ingsamjin pen pachunpon. Bangso ajaimek kedengpon ningkan 2014 pen non an India angkangpi along MP Narendra Modi pen scheme kedengpon mesen theklongponsi puthot Nijang Karbi Anglong along Rongkhang Block pen longpho adim kachingthur asai dengpon. Hongkram High School, Model School Kuthipi, Tilehor LP School, Kheroni High School lapen Dynamukh High School along kapachingthurji aphan thengpi aklimso pusitame epon. Lapen kedamtang khei aphan karjapdun pen apran kedam atum aphan pusitame melur kaipon. Lasi ephrang kevangji ansose kachingthurponji aphan Prime Minister Narendra Modi pen mesen asai dengpon pusi pherangke athengno ningjepon. Kheroni pen Kamsing Dera, Karbi Anglong News Channel. তো আমাৰ হেৰি, এইটো মেৰী মাটি মেৰে দেশৰ আণ্ডাৰত প্ৰধানমন্ত্ৰী মোদী ডাঙৰীয়াই এইটো ডাঙৰ এটা গুৰুত্বপূৰ্ণ পদক্ষেপ লৈছে। এইটোৰ দ্বাৰা যাতে আমাৰ গোটেই গাঁও, গোটেই ব্লক, গোটেই চহৰ, গোটেইবোৰ আমাৰ গোটেই ইণ্টাৰনেশ্যনেল লাইমলাইটত আহি যায়। আৰু এইটোৰ উদ্দেশ্য এইটোৱে হ'ল যে আমাৰ যোনবোৰ গোটেই গাঁওবাসী আছে, তেওঁলোকৰ যোনটো হেৰি, আমাৰ যোনবোৰ মাৰ্টিৰ্ছ আছে, যোনবোৰ শ্বহীদ আছে, তেওঁলোকৰ যোনবোৰ বলিদান দিছে, আত্মবলিদান দিছে, তাৰ দ্বাৰা প্ৰেৰিত হয় আমি এজন ভাল নাগৰিক হ'বলৈ শিকিব পাৰিম আৰু দেশৰ হকে, সমাজৰ হকে কাম কৰিব পাৰিম। এই মেৰী মিটি মেৰা দেশত এটা পাঁচটা কম্পনেণ্ট আছে। প্ৰথমটো আজি আমি কৰিলোঁ যোনটো টেম্পৰেৰী শিলাফলকম বুলি কয়, যোনটো মেমৰিয়েলটো আমাৰ শ্বহীদসকলৰ কাৰণে যোনটো মেমৰিয়েল টেম্পৰেৰী আমি ফ্লেক্স হিচাপে আজি এইটো উদ্বোধন কৰা হৈছে। তো পাৰ্মানেণ্টলি আমি গ্ৰেনাইটৰ, ব্লেক গ্ৰেনাইটত আমি পাৰ্মানেণ্ট এটা ষ্ট্ৰাকচাৰ বনোৱা হ'ব। এইটো ইয়াৰ প্ৰথম কম্পনেণ্ট। আৰু লগতে ইয়াত পঞ্চপ্ৰাণ প্লেচো লোৱা হৈছে, পাঁচটা পঞ্চপ্ৰাণ প্লেচ লোৱা হৈছে। এইটো চাৰিটা ভাষাত, কাৰ্বি, ইংৰাজী, অসমীয়া আৰু হিন্দী ভাষাত। তো এইটো পঞ্চপ্ৰাণ প্লেচ লোৱাৰ পিছত আমাৰ দ্বিতীয়টো হ'ব আমাৰ বসুধা বন্দনা। বসুধা বন্দনা মানে আমি আমাৰ যোনটো আমাৰ আৰ্থ আছে, আমাৰ হেৰি আছে পৃথিৱীখন, আমি পৃথিৱীখনৰ পূজা কৰিম। তাৰ পৃথিৱীৰ পূজা কৰাৰ কাৰণে আমি এখন অমৃত বাটিকা এখন গঠন কৰিব লাগিব। সেই অমৃত বাটিকা গঠন কৰিবৰ কাৰণে আমি গছ গছনি, কিছুমান মূল্যৱান গছ গছনি ৰুব লাগিব। সেইটো সেই টাইম পিৰিয়ড মতে আমাৰ গোটেই ব্লকত, গোটেই সকলো চাৰিটা ব্লক আছে, চাৰিটা ব্লকতে এইবোৰ প্ৰগ্ৰেম আৰম্ভ হৈ গৈছে আজিৰ পৰা। তো সেইটো তাৰ উদ্দেশ্য হয়। তাৰপিছত উদ্দেশ্যটো হ'ল বীৰকা বন্দনা। বীৰকা বন্দনা যোনবোৰ শ্বহীদ ফেমিলি হওক, তেওঁলোকৰ কোনোবা ৰিলেটিভ আছে যদি বা যোনবোৰ লোকেলি যোনে প্ৰাণ ত্যাগ কৰিছে দেশৰ সৈতে, সমাজৰ হকে কাম কৰিবলৈ, তেওঁলোকৰ কাৰণেও আমি তাৰমানে শ্ৰদ্ধাঞ্জলি জ্ঞাপন কৰা হ'ব, লগতে ফেলিচিটেট কৰা হ'ব। তো ফেলিচিটেট কৰা হোৱাৰ পিছত এই চাৰিটা কম্পনেণ্ট হ'ল। ইয়াৰ পিছত লাষ্টৰ কম্পনেণ্টটো হ'ল অমৃত কলচ যাত্ৰা। অমৃত কলচ যাত্ৰাৰ আণ্ডাৰত আমি গাঁৱৰ পৰা কলহত মাটি ভৰাই, যোনটো ব্লেক চইল বুলি কয়, যোনটো সাৰুৱা মাটি, সেইটো ভৰাই পেলাই গাঁৱৰ পৰা ব্লকলৈ প্ৰচেছন কৰি নিয়া হ'ব। Cultural rally, bike rally, এইবোৰ প্ৰচেছন কৰি নিয়া হ'ব। আৰু প্ৰচেছন কৰি নি পেলাই আমি গোটেই হেৰি গাঁৱৰ মাটিখিনি লৈ পেলাই কলহটো ব্লকত লৈ যোৱা হ'ব। সেই ব্লকত মাটিখিনি ৰখাৰ পিছত সেইটো আমাৰ ষ্টেট গভৰ্ণমেণ্টৰ এটা ডাঙৰ প্ৰগ্ৰেম হ'ব কলাক্ষেত্ৰত 26 আগষ্টত। সেই কলহটো লৈ যাব, দুটা কলহ লৈ যাব লাগিব। সেই দুটা কলহ লৈ যোৱাৰ পিছত এটা কলহ আমাৰ ষ্টেট গভৰ্ণমেণ্টত থাকিব, গোটেই ডিষ্ট্ৰিক্টৰ পৰা অহা। আমাৰ ডিষ্ট্ৰিক্টৰ পৰা যোনটো দুটা কলহ, এটা কলহ তাত থাকিব আৰু এটা কলহ আমাৰ নেশ্যনেল গভৰ্ণমেণ্টে যেতিয়া এটা প্ৰগ্ৰেম পাতিব, সেইটো হ'ল 27ৰ পৰা 30 আগষ্টৰ ভিতৰত। তো সেইটো এটা চেণ্ট্ৰেলি যেতিয়া আমাৰ উদযাপন কৰা হ'ব, সেই কলহৰ মাটি নিয়া হ'ব। আৰু এই গোটেই যিমান আমাৰ ভাৰতবৰ্ষৰ পৰা যিমান ডিষ্ট্ৰিক্ট আছে, যিমান ৰাজ্য আছে, গোটেই যিমান গাঁৱৰ পৰা মাটি নিয়া হ'ব, সেই নেশ্যনেল কেপিটেল দিল্লীত এটা মেমৰিয়েল চাইট বনোৱা হ'ব সেই মাটিৰ দ্বাৰা। এইটোৱে পৰম উদ্দেশ্য হ'ল এই মেৰা মাটি মেৰা দেশৰ। আজি এই অনুষ্ঠানটো মানে পশ্চিম কাৰ্বি আংলঙত ক'ত ক'ত মানে আৰম্ভ ক'ত ক'ত হৈছে মানে আমাৰ ৰংখং ব্লকৰ আণ্ডাৰত পাঁচটা স্কুলত হ'ব। তো প্ৰথমটো হংক্ৰাম হাইস্কুল, তাৰপিছত আৰু এতিয়া আদৰ্শ বিদ্যালয়ত যাম, আদৰ্শ বিদ্যালয়ত যাম, বাকী তিনিটা আমাৰ টিমুঙে ক'ব। আমাৰ তেলাহৰি L P school হ'ব, তেলাহৰি L P school আৰু আৰু কপিলীত হ'ব আমাৰ খেৰণি হাইস্কুল হ'ব। হয়, হয়। তাৰপিছত আমলেঙৰটো আমাৰ দয়ংবুং হাইস্কুল হ'ব। হয়, হয়। তেনেকে আমাৰ চাৰিটা ব্লকৰ তেনেকে প্ৰগ্ৰেমটো কৰা হৈছে, তেনেকে প্ৰগ্ৰেমটো আমি কৰি যাম। আৰু আমি এইটোৱে ভাবোঁ যে যোনটো মোদী ডাঙৰীয়াই কৰিছে, ডাঙৰ সেইটো পদক্ষেপ লৈছে, সেইটো যেন আমি খুব সুকলমে কামবোৰ কৰিব পাৰোঁ, তাৰে মই ভগৱানৰ ওচৰত প্ৰাৰ্থনাও জনাইছোঁ। ধন্যবাদ। Rat chari atum pen kilik apor katebok asonthotsi Deithor pen Rongbongkhat atovar kaselamji apharman lamchak kipi. Kilik aphrang selam ponpo pusi rat achetai along lamchak chipi tekang PWD Board Chairman pen. Kedamtang ningkan 2018 aningkan ahutsi long-e somponlo. Seta pini arni an setame nangklemkle. Lasonsi election campaign kedam ahut Karbi Anglong Autonomous Council, Karbi Anglong CEM Dr. Tuliram Ronghang kachechak tekang rat ameipi along Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma aphan vansi election commitment priority pu isi constituency lakha 26 ta damlo. Ladak ta CPDMK atovar setame tender call etlo pusi ningjepon. Lasi prapjin pen kaselam ponji aphan pusi PWD Board Chairman Longsing Tokbi pen ningje tekang. Lasi contractor atum aphan ta choningri pon, prapjin pen kaselam ponji aphan pusitame. Pherangke athengno nangpachinidun lapen labangso atovar MP election kilik aphrang aphrang selamji ma pu pherangke atum karju ahut nangkethakdun ke selam ponji sitame patangdet ke un-e pusi thaktekang, athema rainy season arve jangverlang pusi ningjepon. Lapen ladak local MAC mate EM Richard Tokbi aphanta thanpo puta pherangke athengno ningje tekang. Daihuri pen Amos Ingti, Karbi Anglong News Channel. Oh, labangso tovar jasemet kedamtang election ahut, election campaign rat amei pi along ilitum kachinghon nei Karbi Anglong Autonomous Council CEM alangli kabor-i pen ajok ladak Assam Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma aphan seme vanlo, ladak vansi alangli election commitment pu halaso ahut kechechak do, priority konat nama 26 ta homosti alang dam pen, lasi ladak sitame CPDMK jitu labangso a-road je ne election commitment lo, lasi labang ne tiar vekpo pusi alam chak atengsi non kedamtang aningkan tender pene sitame call-etlo. Lasi prapjin pen non nelitum ahin pen sitame contractor atum aphan kachiningri pon abangke akam abang pangcheng daprang nangpo, prapjin pen rong asor lapu-an si tovar kemesen kelong ponji aphan neli puthot ilitum kachinghon nei CEM sir Doctor Tuliram Ronghang lapen anpar sitame ladak nanglitum Duarbagori abang kachetoidun inut kethekser kereser abangphu MAC lo EM Richard Tokbi akehai aphan sitame pachini dampo je prapjin pen parsu dunsi labangso tovar prapjin pen akam kapangcheng ponji aphan neli ahin pen chiningri ponpo, pachini ponpo. Tangke sala MP election aphrang aphrang mate MP leakle aphrang aphrang labangso tovar ke selamji ma sir tangke? Patangdetji pu abangke amendment un-eji athe non abangke rainy season arve kado, non ke labangso rainy season pinang working season kalidet. Lasi tevoiphit sitame labangso angbong sitame pini Hamren pen chenglok lapu Kheroni chu Jirikinding atovar lapen Chinthong atovar haladak keklem ponbom theklonglo. Lasi lapu sitame klem pon me along pen along konama lahai abangke graveling pen chenglok lahai abangke klem pon meji. Lasi lahai hopule keklem pon ason lapuson tame klem pon nangji pusi neli abangke chiningri ponpo contractor atum aphan. Chot. Inut arta kekom hek a-oso abang abody six pack kedokok ke manghu meme. Bangso along PWD Board Chairman Longsing Tokbi, Golson Tisso atum ahem nangkahumri kevang. Pini niphai tarik 9, ningkan 2023 arni, lakha 26 Duarbagori MAC constituency angkang, Deithor Police Station keparlo Baburam Singnar arong amekar Golson Tisso ahem along PWD Board Chairman Longsing Tokbi nangkahumri. Golson Tisso ahem along an nangkahumri kevang along nangkachetongdun lake PWD Board Chairman Longsing Tokbi, Minority Board Chairman Prakash Sangma lapen ari sangho atum nangchetongdun. Anparta kedamtang ahut kaprek kaprek news channel along sitame Golson Tisso asopo Anglongso Tisso ningkan 80 vet pen six pack kedokok apot lasi Karbi Anglong CEM Doctor Tuliram Ronghang ketheklong lasi ko-an ahok ma pusi pini PWD Board Chairman Longsing Tokbi aphan pinkhat ponsi langdam tha pu lasi Longsing Tokbi ta CEM Doctor Tuliram Ronghang asangho alam arjusi pini Duarbagori constituency Deithor Baburam Singnar arong an Tisso ahem nangkahumri vangsi ahoklo pusi putekanglo. Lapen ke 15 August ahut sitame Diphu an vangtha puta putekang. Lapen local MAC EM Richard Tokbi sitame labangso a-oso aphan tangka sitame nanglodun. Lapen ke a-guardians atum tame aning arong olo. Lapuson Team Karbi Anglong lapen ladak local MAC EM Richard Tokbi atum kamatha thek apot puta guardians atum pen kachoro pajirthu. Daihuri pen Amos Ingti, Karbi Anglong News Channel. Met Karbi Anglong Birta Live along pen Robinson alangli Killing alangli labangso dak inut talented oso do. Je Karbi Anglong atok anu sitame kethe kere ba talent kedo a-osomar do pu angthek abangke Birta Live along paklang, nelitum a-news theklok pen ahok ma nahok ma kachiniji aphan nanghumrilo, lasi pini dak Tisso hem an nelitum dak Deithor ansi vanglo, lasi a-oso demonstration nangpilo, ahoklo, kadokave achoi pine chiploksi alangli nangpaklanglo, ahoklo. Lasi alangli abangke non aro jongsi proper gym along guidance long ba trainer long pulo tangte labangso oso ke Karbi Anglong pen ba Assam pen sitame isi nongnam kemeji abang pulo non la bihek pen angthek abangke. Lasi labangso aputhak padap heta neli ilitum kachinghon ai Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang pen chingkilong, je pini nelitum ladak Deithor damji, Tisso hem lason son a-oso inut do, hadak humri dem damoi pusi alangli nangpulo, damoi, kadokave pima kerap pen chenglok alang nangpinpo. Ako lapen anpar sitame labangso aphrang neli dak Duarbagori pen kachetoidun ning keme ilitum MAC ba EM Richard Tokbi pen sitame chingkisi, alangli sitame damoi, damra ne homosti lo, lasi kopima hadak nangtum pima ajat alam sitame nephan nangpachininoi pen chenglok, lasi labangso atengsi pini jat avides pen asap o kerap pajir tekanglo. Doctor Tuliram Ronghang Richard Tokbi aphan kepinkhat ateng pen ladak nelitum pini asap vet sitame alangliphan pini pechoi aphan bonamba kacharli si avarsai kelong aphan vanlo. Lasi ning arongpiklo, alangliphan prapjin pen neli CEM non angtan si do vanglote kadokave lahai alam report pipo. Lasi ako isi neli ning kehang abangke non Independence Day arni, 15 August arni Diphu along labangso weightlifting competition doji. Lasi haladak labangso competition along labangso Tisso dak a-oso aphan, Deithor along a-oso, rong atok anu a-oso aphan hadak Diphu angbong si doji, haladak along demonstration papiponji aphan nelitum avarsai piponji pusi kamatha. Lasi laso alam prapjin ma hadak chingvai dampo. Lasi mothang si botor bokan mesen pulotangte nanglitum la Tisso sangho kesar aphan chiningrilo, hadak nangpaledunji aphan la-an vel.